with us tonight, Board Member Gigi Zacate. Board Member Gigi Zacate was a former mayor of Sulat. Katapos hin makadamo ka beses, human nagin provincial board member, mahuhuman naman. Asawa hin aton mayor, current mayor yana hin Sulat. Diri ko na pinakikilala. Mayor Javier Zacate. Ladies and gentlemen, Board Member Gigi Zacate and her dancing partner is none other than, again, from the representative of the family Teves, we have Sir Floro Gimbao Lima. Okay, maestro. Sir Floro is the representative of Sir Paul Teves. Board Member Gigi Zacate. Kay ini nga sayaw, ayon han kadam-an, sayaw nga aminudo, gusto han kadam-an. Nagsayaw ka para mag-enjoy ka, bisan puti la an balon mo nga kwarta, basta Maupay sumayaw han aminudo nga sonata. the presence of Mr. Joel Ponferrada, our PBA player from Eastern Samar. And of course, we would like also to acknowledge the presence of Honorable SB Member Pia Enjera and Honorable SB Member Emmanuel Grata.